Hola, buenas tardes. El poema que voy a recitar está dedicado a mis hermanos, Leandro y Francisco, porque ellos fueron compañeros de mis juegos. Entonces es un poema que se llama Ausencias, que es todo referido a mi niñez y bueno, jugando por aquí por lo que es Cornellá, que era, todo esto era antes un campo, ¿vale? Y entonces pues está referido a esto. Se llama Ausencias. Dice: la ausencia ha vuelto a ser cuna y mis dedos tocan mi infancia desde su origen. Aún soy aquella niña de trenzas con pantalón de peto, con la cara llena de tierra, calzando mis pies unos zapatos gorilas. A veces regreso a aquel trozo de grúa, amiga de juegos, y también al columpio de cuerdas en la rama de un almendro. Ausencia de un pupitre con tintero, de una plumilla entre los dedos, de la que escribí rayas. En una de ellas garabateé desde la inocencia el primer poema. Vuelvo a esas tardes de punto de cruz, vainica o lecturas, y el rincón del castigo donde siempre leía Espronceda. Para defender la amistad nos ocultábamos entre los guardapolvos. Ausencia del camino a casa, de nuestra curiosidad del mundo que nos rodeaba, del laboreo de las hormigas, el cantar del pájaro enjaulado, del señor Íñigo y su camión de hielo, barras para las neveras, del ir a las vías o a saltar el muro de Can Mercader, ¡qué proeza!, y ocultar el escondite donde aprendimos de sexo en un libro prohibido. Ausencia de pan caliente, de aquel bollo que nos traía el abuelo a las rejas del patio, de aquella silla de Enea donde cada noche se sentaba la abuela, de su voz a leernos cuentos o contarnos historias que sucedieron, de sus palmadas desde el balcón para llamarnos a la merienda, del jolgorio de la mesa mientras ella decía: comiendo, no se habla. Ausencia de aquellos fines de semana, de la moto con sidecar, del 600, la carne empanada y la arena, de los primeros pasos por la playa y el miedo al empuje de las olas, de aquellas carreteras que se hacían interminables, del cuerpo a cuerpo de mis hermanos y mis primos apretados en el coche, del agua fresca del botijo de arcilla que demandábamos por el calor, en la sintonía de la radio, canción española. Ausencia de amigos que ponen nombre a la memoria, sus rostros se quedan sin horizonte y el tiempo sin su espacio. De gozos y llanto no llevo el alma completa, porque en la distancia las voces de sus recuerdos acaban siempre llamando. ¿Y yo después de esto qué hago? ¿Lo que toca? Bueno, yo voy a recitar un poema que ni lo he pasado porque la verdad es que no tengo excusas, la cosa es que no tengo tiempo a veces. Y yo voy escribiendo en todos los sitios que encuentro lo que siento. Y este es un poema que le he hecho a una persona que se fue hace poco. Y dice así: quiero abrazarte allí donde tú estés y levantar los brazos hasta alturas imposibles y llegar hasta el resplandor que transmiten los silencios, sin gestos ni dudas, como si nunca te hubieras ido. Y la sinfonía del tiempo me describa los paisajes de tu vida, convertida en diosa de la palabra. Te soñaré, sí, te soñaré con las manos llenas de versos, con una sonrisa fresca en los labios. Cuántas cosas nos arrebata el tiempo, que amarillea las hojas en los cajones y tiñe de escarcha las miradas. Hoy quiero ser tu caja de música, donde suenen todos tus versos, y ser viento y luz para traspasar tus poemas y convertirlos en templo y oración.
Muchísimas gracias. Es que me quedo otra vez sin palabras. Voy a tener que recurrir al poema de Alfredo. Tenemos al hombre que todas las mujeres queremos, con permiso de su bella del alma. Al hombre que todas las mujeres adoramos. Al hombre... Se va a poner muy rojo. Al hombre que todas desearíamos tener siempre al lado para escucharnos. Al hombre de la dulzura, al señor de los versos, a Manuel González Serrano, que... Gómez, oye, ya te he cambiado el apellido. Gómez, Manuel Gómez Serrano, que Alfredo ha musicado muchísimos de sus poemas y que lo tiene en disco. Manuel, encanto, amor, sube a vernos. No es ese reflejo del libro, lo digamos. Pongo, bueno, cuando... Buenas noches. Después de estos halagos, pues a veces lo que hacen es ponerte muy nervioso. En un día especial como hoy, en un acto especial, uno a veces piensas, ¿qué recito que me guste, ¿no? Es como elegir entre tus pequeños hijos de uno para decir, vamos a dar un paseo. Te sientes culpable por dejar a los demás. Pero bueno, como casi siempre, los poemas en su gran parte se componen de amor. Pero no solamente hay muchas clases de amor, ¿no? Y yo hoy quiero recitar un poema que hace referencia metafóricamente a dos tierras, que son la tierra que me vio nacer, donde transcurrió mi niñez y parte de mi juventud, y la tierra que me acogió, la considero mi tierra, Barcelona. Y son dos formas de querer diferentes, pero no las dos tienen la misma forma. Hago metáfora como si fueran mi esposa y mi madre. La titulo Dos tierras, y al principio digo, el amor no tiene límites ni distinciones. Describo un poquito, en unos cuantos versos, lo que es Granada para mí, y describo lo que es mi tierra, Barcelona, la cuenca donde vivo. Dos tierras. Granada. Por la gran ladera de Sierra Nevada, oliendo a tomillo, a romero y jara, bajan los riachuelos con el agua clara. Canta el ruiseñor en la madrugada. Barcelona, por la bella cuenca, donde el río baja, buscando su delta en la gran comarca, bajo el Tibidabo con gaviotas blancas y el azul del agua y el verde esperanza. Esas son mis tierras, las que me dan calma, las que van prendidas dentro de mi alma. Hablo de unas tierras algo separadas, una Barcelona, la otra mi Granada. Son como la madre y la mujer soñada, la una gran señora, la otra una gran dama. De la madre dulce duerme mi nostalgia, vuelves como un niño a la teta amada. Dejas que te arrastre a esa gran riada de sueños gastados, de juventud sana. De la joven guapa de mi catalana, forja de mis sueños, sufrida y callada, forma de mi vida cual dama soñada, ilusiones nuevas cada madrugada. Son mis dos amores, mi madre querida, mi esposa dorada. Una es andaluza, la otra catalana.